Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗнче 2 кун шӑпа яраҫҫӗ. Ӗнер пичет хатӗрӗсенче хӑш кандидатпа партин мӗн чухлӗ лаптӑкра агитаци ирттерме май пуррине палӑртнӑ пулсан, паян телерадиоканалсенчи эфир вӑхӑтне палӑртрӗҫ. Пӗтӗмпе 4000 минута яхӑн. Партисемпе кандидатсем ҫак вӑхӑтра тӳлевсӗрех хӑйсем ҫинчен каласа пама пултараҫҫӗ. Номер 7. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думине тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне суйлава хутшӑнакан партисемпе кандидатсем ҫапла мӗнле черетпе пичетленессине, эфира тухассине палӑртрӗҫ. Закона пӑхӑнуллӑн вӗсен хаҫатпа тата телевиденинче тӳлевсӗр усӑ курма май пур вӑхӑтне тата пичет калӑпӑшне. Ҫак иккӗн хушшинче эпир кашни партине, кашни кайната мӗн чухлӗ калӑпӑш эфир тата мӗн чухлӗ калӑпӑш хаҫатри пичетлеме пуррине ирттертӗмӗр. Авӑн уйӑхӗн 16-мӗшчен кандидатсем тата политика партийӗсем средства массового хатӗрсенче агитаци ирттерме май пур. Эфир вӑхӑтне тата пичет калӑпӑшне палӑртса шӑпа янӑ ҫӗре 7 телерадиоканал тата республикӑри вӑтӑра яхӑн хаҫат хутшӑнчӗ. Пур кандидатпа парти те пӗрешкел вӑхӑтра тата пичет лаптӑкӗнче хӑйсем ҫинчен пӗлтерме пултараҫҫӗ. Агитаци материалӗсем ирхине е каҫпа каяҫҫӗ. Ҫакна кашни телерадиоканал е редакци хӑй палӑртать. Наци телекуравӗ, наци радиовӗ тата тӑван радио суйлавпа ҫыхӑннӑ материалсемпе паллаштарма кунсерен ҫуршар сехет уйӑрать.